E salida. E seguridat ei nos tin den Dios su fieldat. Ku mi ta sinti mi débil awor aki i sin kurashi, sin forsa pa enfrentá e pruebanan aki? Sí. Ellen White ta bisa nos den Desire of Ages, página 354, E disipelnan no tabatin kurashi i fortalesa manera e mártirnan, sino te ora ku nan tabatin mester di dje. E ta bisa nos, Nan no ta, e e disipelnan no tabata tin kurashi. Rumannan, boso ta kòrda kon e disipelnan aki a hui ora nan a kohe Hesus? Boso ta kòrda ku forsa. Awor lo bo bisa sí, pero esei ta e tempu aya, ta e disipelnan. Pero e refiriendo na nos tempu, Ellen White ta bisa den Our High Calling, página 125, Nos no mester tin kurashi ni e fortalesa di e mártirnan di pasado, sino te ora ku nos haña nos den e posishon ku nan tabata aden. Si mester bini persekushon atrobe, grasia lo ser duná pa lanta kada energia di e alma pa mustra berdadero heroismo. Kiel a bisa? Si mester bini persekushon atrobe. Lo bini persekushon atrobe, rumannan? Sí. Anto e ora ei, awor aki pa débil ku mi ta sinti mi, Dios ta duna mi e siguransa ku e momento ei lo mi tin forsa pa mi para den. Rumannan, si nos ta dispuesto i si nos ta obediente, si nos ta kere den Dios su fieldat, Dios lo prepará nos pa kualke sirkunstansia ku nos mester enfrentá. E di dos motibu pa nos tin konfiansa ta e deramamentu di e spiritu santu. E promesa di e unshon speshal di e spiritu santu ta e di dos motibu pakiko nos no mester tin miedu di e eventonan final. E promesa ku Dios ta duna nos den Zakarias dies unu ku Señor lo manda awa den tempu di awaseru, esta e último yobida, ta referí na un deramamentu speshal di grasia ku a ser primintí pa prepará iglesia pa e benida di e Yu di Dios. Ke men for di den tempu di Zakarias, ya Dios a primintí ku lo e manda e último yobida. Awor, na kuminsamentu di e era kristian, Dios a duna un yobida trempan di e spiritu santu pa germiná e simia di e evangelio. Esei tabata na Pentekostes. Nos ta kòrda kuantu alma a wòrdu den un predikashi a bini na Kristu dia di Pentekostes? Ken ta kòrda? 3000. 3000 alma. Pero e ta bisa nos, pero e don di spiritu na e tempu di kosecha lo produsí maravianan muchu mas grandi ku den e promé siglo kristian. Wel, si e tempu ei un predikashi a gana 3000 alma, si awor aki e ta bisa bo ku lo e produsí maravianan mas grandi, ta kuantu alma lo wòrdu ganá den fin ora na e momentu di e último yobida? Anto ta e mes un ultimo yobida aki ku lo gana e almanan, ta e mes lo rebibá i fortalesé Dios su pueblo pa nan por pasa den e tempu di tròbel. Ke men e ultimo yobida tin dos funshon. E promé dos ta pa rebibá e pueblo spiritualmente. I ora e pueblo ta yená ku spiritu santu, nos lo ta kapas pa enfrentá e agonianan ku nos tin asina tantu miedu di dje. Ningun doló lo por kita nos reavivamentu spiritual, pasobra nos Dios ta ku ta fiel lo no permití pa boso wòrdu tentá mas ku boso por soportá, ma E lo proveé salida tambe pa boso por soportá. Lo no ta nos kondishon sikológiko ni nos brasa fuerte, pero e Spiritu Santu ku ta perfekshoná nos amor pa Kristu lo kapasitá nos pa enfrentá e krísis final. Dor di e unshon di e Spiritu, nos lo desaroyá un amor pa e Salbador ku ta meskos ku e amor ku E tin pa nos. Lo e ta un amor ku nada den bida ni morto por separá nos for di dje. E amor aki lo karga i soportá tur kos. E momento ei nos lo eksperenshá pa nos mes e bèrdat. Kua bèrdat? E bèrdat ku ta bisa e siguiente slide por fabor. Esnan ku ta stima nan Redentor lo regosihá pa kada oportunidat ku nan tin pa kompartí umiyashon i reproche huntu kuné. E amor ku nan ta sinti pa nan Señor ta hasi e sufrimentu pa su motibu algu dushi. Nos a komprondé e pida teksto aki, rumannan? Nos a komprondé? E ta bisa awor aki nos por tin miedu, pero loke e ta bisa nos akinan ta ku e Spiritu di Dios lo yena nos ku un amor asina grandi pa Dios ku lo pone ku nos lo sinti goso ora nos ta ser humiyá i persiguí pa motibu di nos fe. Un amor dje grandi nos lo haña pa Dios, ku nos lo sinti goso ora nos ta wòrdu persiguí. Bo por maginá bo hende ta kore bo tras pa matá bo anto bo ta sinti goso? Esei e spiritu di Dios lo trese den nos. Anto e ora ei nos lo komprondé kiko e ta bisa nos den un Pedro seis, shete. Siguiente slide. E ta bisa nos, Den esaki boso ta regosihá grandemente, aunke ku awor pa un tempu kòrtiku, si ta nesesario, boso a wòrdu afligí pa medio di vários prueba, pa e prueba di boso fe, ku ta mas presioso ku oro ku ta peresé, Aunke ku e ta wòrdu probá dor di kandela, lo por resultá den alabansa i gloria i honor ora Hesukristu wòrdu revelá. Mi sa ku ora nos lesa e tèkstnan aki gewoon asina aki, e ta difísil pa nos kapt'é mesora, pero mi ta bai bisa boso kiko e ta bisa. E ta bisa ku bos ku nos fe lo wòrdu purbá. Esei e ta bisa. E ta bisa e ta wòrdu purbá meskos ku oro ku ta pasa den kandela. Ke men, rumannan, ora e ta bisa nos ku ora ku nos fe ta wòrdu pasa pa prueba ku bo ta pasa den, pa kandela ku bo ta pasa den awor aki, E ta bai resultá den alabansa i gloria i honor ora Cristo bini. Rumannan, nos por wak ku nos ta bisa amen. Dikon? Pasobra awor aki nos ta pasando, nos no a yega den e kandela ainda, pero nos ta pasando si kosnan difísil òf no. Ruman esei anto esei nan a bisa bo, no nada. Esei ta koe loko. Pero e ta bisa bo, ni maske kon duru e prueba bira ruman, na final lo e lo e ta alabansa i gloria i honor pa Cristo Jesus ora e bini. Anto e palabranan aki, wak kuantu tempu pasá nan skibi, pero e palabranan aki spesialmente di pa nos ku ta biba den e tempu aki, pasobra e gran tribulashon, manera menshoná den Mateo 24, i e tempu di alabansa, gloria i onor ta mas serka di nos ku nos ta pensa, muchu mas serka ku e tempu ku nos a kere. Sinembargo, rumannan, laga nos kòrda e lo no permití pa boso wòrdu tentá mas ku bo soportá, e lo proveé salida tambe pa boso por soportá. E di tres motibu ta salbashon milagroso ku Dios lo obra pa nos. Beibel ta papia ku den e fin di tempu. Nos lo tin di hui. Tèkstnan manera hasi orashon pa boso huida no ta den wenter i òf riba sabat. I tambe e tèks ora boso mira e desolashon hui bai den den serunan. Ta tèkstnan ku nos konosé tò? Pero no kuminsá lesa e tene uhum pasobra ku ya nos konosé e tèkstnan aki kaba. Awor un oí un hui sorry un huida Un muvimentu agitá no ta mesun kos ku un aventura ku bo a plan, plania. Kua di nos aki nan konosé òf a yega di escape room? Nos sa kiko ta un escape room? Sí. Pero pa esnan ku no sa, un. Bai ku grupo di hende, anto nan ta sera bo den e denan, anto bo tin ku resolve diferente pistanan i hasi tareanan ku e meta pa bo por skapa for di e kamber ei den un tempu determiná. Ke men bo por maginá bo ora ta bai na Gabon do bo por kaba ni e promé pista. Ainda bo tin mas pa bai, bo tin ku hui, bo tin ku sali for di ei den promé ku bo tempu kaba. Pero esei rumannan ta un aventura. Abo a plania, abo a skohe ku bo ta bai hasi esei. Pero den e kaso di e eventonan di último tempu rumannan, Ta buna skapa bo bida i bo no por plania nada. Situashon ku ta for di nos kòntròl lo bin di sorpresa riba pa Dios hasi milager. E echo ku nos sa ku milagernan lo sosodé ora nos tin mester ta duna nos siguransa. Durante e tempu di angustia manera nunka a ser mirá riba mundu, nos por spera di wak milagernan asombroso ku lo salba nos for di e pruebanan ku nos ta enfrentá. Den e tempu ei, rumannan, e Konsolador lo revelá su mes no na maneranan spesífiko ku nos komo hende ta señalá, pero riba órden di Dios, na momentonan i maneranan inesperá ku lo duna honor na Su nòmber. Nunka nos lo por bisa, T'ami a hasi e kos ei. Pasobra e kos ku Dios a hasi ei, hende lo no por hasié. Kualke sirkunstansia ku nos por haña nos aden, Dios tin mil maneranan pa proveé pa nos. E tin momentonan magnífiko wardá pa nos. Anto esaki ta inkluí proveé pan i awa pa nos asta ora, manera ta pará den Revelashon diesseis, ku e fuego ta bira sanger i kandela kima riba tera pa motibu di e plaganan, asta na e momentonan ei. Ta basha for di baranka. E por manda pan dirèkt for di shelu òf usa paranan pa alimentá nos. Akaso e no a yega di hasi e kosnan aki kaba, rumannan? Es, Dios no a yega di hasi e kosnan. Ki dia Dios a bas laga awa basha den baranka? Bo a mira Dios basha awa den baranka? No. Rumannan. Nos ta kere. Sí. Nos a yega di mira awa basha den baranka. No awa, te na awa bo bebe, awa bo ser, un tin, un tin nada, bo ta Ba mi yega mira, ba mira, yega mira pan kai di Rumannan, Dios no a yega di hasi kon e kaba den pasado, nos no a mir'é. Nos no a mir'é, pero el a yega di hasi i e kaba si. Anto e ora nos lo mester keda straño si e bolbe hasi el. No to. Su provishonnan, rumannan, ta mes un sigur e benida di Hesus. Si bo ta kere ku Hesus ta bin, kuantu di nos ta kere sigur, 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 sigur ku Hesus ta bin? Wèl, si bo ta kere ku Hesus ta bin, si bo tin e siguransa aki, bo por tin e siguransa ku ora tin mester, Dios lo proveé pa bo. Tanto p'e motibu aki, Ellen White, e siguiente slide, Ellen White ta bisa den Early Writings, E ta kontrali na e Beibel pa hasi ningun provishon pa nos nesesidatnan temporal pa e tempu di tròbel. E ora. ei mi a mira ku nos pan i awa lo ta sigur e tempu ei i ku nos lo no falta nada. Nos lo no sufri hamber, pasobra Dios ta kapas pa drecha un mesa pa nos den desierto. Rumannan, esei ta e Dios ku nos ta sirbi. Pero lo tin tambe esnan ku lo no logra di hui i ku lo kai den man di e peligronan. E siguiente slide. Anto nos ta lesa Lukas 21, 12 te ku 15. Promé ku tur e kosnan aki, nan lo tira man riba boso i lo persiguí boso, i entregá boso den e snonan i prizonnan, i lo hiba boso dilanti di reinan i gobernadornan pa kousa di mi nòmber. Rumannan, ainda esaki, asta ora kai den prizon, no mester ta problema, pasobra den versíkulonan 13 te ku 15 ta sigui bisa, Esaki, e esa ora ku nos kai den prizon, lo ta un oportunidat pa boso duna testimonio. Proponé anto den boso kurason pa no prepará padilanti kon boso lo defendé boso mes, pasobra lo mi duna boso boka i sabiduria ku ningun di boso oponentenan lo no por resistí ni refutá. Rumannan i amigunan, tin motibu pa nos tin miedu? Tin motibu pa nos tin miedu? Tur e kosnan aki nos Dios ku ta fiel lo hasi pa nos. Kòrda, rumannan, mi ta keda ripitié, E lo no pèrmití pa boso wòrdu tentá mas ku boso por soportá, ma E lo proveé salida tambe pa boso por soportá. Pero tin mas, rumannan. Pasobra tin mas kos pa pasa, no ta bèrdat? E di kuater motibu ku Dios a primintí i lo duna nos ta intervenshon di angelnan. Segun ku e spiritu santu di Dios ta hala permanentemente for di e mundu, pasobra nos sa ku ta yega un momento ku grasia ta sera, e spiritu santu di Dios ta kita for di e mundu aki. Na momento ei Satanas i su angelnan lo kontrolá, lo tuma kontrol riba e malbadonan kompletamente, i nan lo intensifiká, nan lo hasi mas fuerte e persekushon kontra e salbánan. Sinembargo, meskos ku durante henter e eksistensia humano, angelnan selestial ta haña e tarea pa protegé e yunan di Dios den e tempu di agitashon. Nos ta kòrda kon Dios a habri wowo di e sirbidó di Eliseo? Kòrda e historia ei? Kon Dios a habri e e ora ku e sirbidó a bisa Eliseo, Nan ta bai ataká nos? Anto e ta tin miedu, anto Eliseo a resa pa Dios habri su wowo. Ora Dios a habri su wowo, kiko el a mira, rumannan? Nos ta kòrda? El a mira e seru tabata tur na kabai i garoshi di kandela rondó di nan pa protegé nan. Rumannan, nos protekshon i kuido den e tempu aki lo ta mesun kos. Na e mes un midí ku e peligernan e odio di Satanas ta representá, nos kuido tambe lo ta. Si Satanas ta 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 pone e peliger, laga nos duna un sifra, dies, bo por tin sigur ku Dios su kuido lo ta 11. Si e tin 20, esun di Dios tin 22. Na e midí ei Dios ta protegé nos. E siguiente slide. E ta bisa, Angelnan lo bin serka Dios su yunan den e sernan solitario, tresiendo lus i pas for di shelu. E prizon lo ta manera un palasio, i e murayanan skur lo ser iluminá ku lus selestial, meskos ku tempu Pablo i Silas a hasi orashon i kanta alabansa den medianochi den e prizon na Filipo. Ni e persiguidó humano ni e demonionan no por pasa dor di e muraya di e guardianan ku ta rondoná Dios su yunan. Dios su santunan, nan bida lo ta ser preservá dor di sernan selestial si nan wòrdu kapturá. Men si nan kue bo prezu, sa sigur ku bo bida, sorry, bo bida ta preservá. Hopi di e guardianan poderoso aki lo tuma forma humano pa bringa pa nos, defendiendo nos ku asina balor ku e armanan di e enemigunan ta kai manera yerba abou. Tin okashon ku Satanas mes lo no tribi yega serka, pasobra e sa ku e guardianan di e salbánan ta mas poderoso ku henter su ehérsito. E no ta difísil, rumannan, pa nos visualisá e angelnan enkampá rondó di esnan ku ta teme Dios. Pasobra Dios ku ta fiel mes a primintí nos den Salmo 34, 7, E angel di Señor ta ka. I por último, rumannan, Speransa di e kuido divino. Pa algun di nos, e miedu di persekushon den fin di tempu, nos miedu, kisas pa algun di nos e miedu di mas grandi ku nos tin ta ta e posibilidat ku bo ta bo so, loke nos ta yama monofobia. Bo tin miedu pasobra bo ta bo so. I siguramente e ta kibra bo pa pensa ku kisas bo ta Skonde pa e rabia di bo enemigunan den un lugá sukú i desolá, pasando miedu. Anto bo no tin ningun hende sikiera huntu ku bo pa duna bo un palabra di enkurashamentu. Sinembargo, asta ora e tempu yega ku nos ta amá na lugánan inhabitá i ku nos no por reuní mas den kongregashonnan òf ni sikiera den nos kasnan, Ellen White ta kòrda nos ku nos por spera kompania kristian. E siguiente slide e ta dòs 16 26. Segun e dekreto ku a sali ta Segun e dekreto ku a sali ta kita e protekshon di gobièrnu for di nan ku ta warda e mandamentunan i nan ta ser lagá na mèrsé di esnan ku ta deseá nan destrukshon. E pueblo di Dios lo hui for di e siudatnan, i e pueblonan lo hui for di e siudat i pueblonan, i nan lo bini huntu den gruponan, kedando den e lugánan mas desolá i solitario. Esaki, rumannan, ta e siguransa di e kompañerismo berdadero di rumannan. Si awor aki bo no por tin kompañerismo ku bo rumannan, si awor aki bo no por Kompartí e kalor di ruman, kon bo ta kier lo bo por sobrebibí e tempu ei? P'esei rumannan laga nos hala mara huntu awor aki, awor ku tin tempu ainda. Laga nos un sostené otro, laga nos hasi orashon pa otro, laga nos buska otro su drechi. Si bo ruman no Bini awe, wak awe ropa bo bel puntra si ta malo e ta of kisas ta hamber e ta tin ke no a bini. Esei ta kompañerismo di ruman. Mi ta kòrda loke mi mama ta bisa semper, Bo ta yuda un hende awe, maña ora bo ta den mester un otro ta yuda bo. I e dia aki rumannan bo ta ken Dios ta manda pa ta bo kompañia. Pero Dios su kuido, rumannan, ta bai muchu mas leu ku esaki. Pasobra apesar di tur e kosnan aki, no ta tur Dios su yunan ku ta fiel lo pasa den e tempu di tròbel. Afortunadamente, bo ta bisa afortunadamente, promé ku e dianan malu bini, Dios lo permití ku esnan ku e sa ku físikamente òf emoshonalmente ta débil pa soportá e tempu aki lo muri, i e lo trese nan bèk na bida den e resurekshon di esnan salbá. Amèn, rumannan. Siguiente slide. Ta pa e motibu ei tambe e ta bisa nos, no ta semper bon pa nos pidi sanashon. Dios sa si esnan pa ken nos ta hasi petishonnan ta kapas pa soportá e prueba i tèstnan ku ta bini riba nan, si nan keda na bida. E konosé e fin for di prinsipio. Hopi lo bai drumi promé ku e pruebanan di e tempu di tròbel bin riba nos mundu. Rumannan, e ta bisa, no ta semper bon pa nos pidi sanashon. Nos tin ku pidi pa Dios su boluntat. Rumannan, e pida aki, ora mi tabata traha riba e parti di e pida kos aki, no, a duna mi un pas. Rumannan sa dikon? Pasobra tin aña pasá yüli ku mi ta tin un amiga ku ta pegá na mi kurason ku a muri, mi ta puntra Dios, Dikon? Dikon? Pero esaki a duna mi, pasobra ami tabata mira e fuerte. Pero e ta bisa bon kla, Dios konosé esa, e konosé for di prinsipio, e sa ku e por a wanta sí òf nò. Anto e kos aki a duna mi pas. Señor pone drumi pa e dia ei e ta den e resurekshon di esnan salbá, así sea. Lo tin tambe hopi yunan chikitu ku lo forma parti di e providensia presioso aki. Mayornan ku awor aki ta yora pa pèrdida di nan yu chikitu, un dia lo ta reuní ku nan ora e angelnan entregá nan den nan brasa. Di bèrdat, asta ora nos kontemplá e pruebanan aki, nos por ta gradesido pa un Dios maravioso. Kòrda, rumannan, E ta bolé ripití, E lo no permití pa boso wòrdu tentá mas ku boso por soportá, ma E lo proveé salida tambe pa boso por soportá. Rumannan i amigunan, mirando tur esakinan, mi a yega na e konklushon ku esnan ku pasa den e prueba final ta pasa aden pasobra nan ta kualifiká pa enfrentá i sobrebibí. Dios no ta kometé eror. Mi deseo tabata pa mi ta na bida e dia ei. Si Dios mira ku mi por, e ta bisa mi, Ah, sa pasobra mi ta kualifiká pa enfrent'é i sobrebibí. Si Dios ta mira ku mi no por, e ta pone mi drumi. Si mi drumi, rumannan, si mi drumi, rumannan, Gradisí Dios, pasobra di e ora ei nos tin siguransa ku mi ta salbá. Nos tin siguransa maravioso ku una bes e destino di tur e ser humanonan ser definí, niun di esnan ku ta na lado di Dios lo muri. Nan lo no muri di enfermedat òf tampoko di aksidente ora nan ta hui, ni nan lo mata nan, sea nan ta den den prizòn òf den kueba òf unda ku nan por ta. Dios no ta permití pa nan muri, pasobra Dios ke duna e vensedornan e satisfakshon di bai salbá sin eksperensiá morto. E ta ofresé esaki tantu komo un premio i un demostrashon di su kuido. Bèrdat nan lo sufri, nan lo pasa den e pruebanan, bèrdat! Pero miéntras nan ta ser persiguí i angustiá, soportando privashon, sufrimentu pa falta di kuminda, nan lo no ser bandoná na morto. Salmo 68, 20 ta bisa nos, Dios ta un Dios di liberashon pa nos. I serka Dios e Señor tin skapatorio for di morto. Sea ta morto físiko òf morto eterno. Serka Dios, si bo ta serka Dios, bo ta tin sigur ku bo ta skapa di morto. Rekapitulando, rumannan, nos tin nos dilanti, siguiente slide, nos tin nos dilanti e promesanan presioso, yudansa na e tempu apropiá. No awor aki. Ora nos tin mester di dje, Dios ta duna nos korashi i fortalesa pa enfrentá i soportá tur kos. Di dos, e derame di e spiritu santu. Dios lo deramá su spiritu santu riba nos durante e último yobida, i nos lo haña un reavivamentu spiritual pa sali i prediká e mensahe i e lo fortalesé nos pa e tempu di tròbel. Siguiente slide. Nos eksperensiá liberashon milagroso. Nos pan i nos awa lo ta sigurá. Nos lo mira milagernan sosodé. Tambe nos lo tin yudansa, siguransa di e yudansa di e angelnan. Den prizòn, huyendo, unda ku nos por ta, e angel di Señor ta kampa rònt di esnan ku ta tem'é. I por último, nos por tin sigur di Dios su kuido. Nos lo no ta so, i Dios lo no laga nos na mèrset di e malbado. Rumannan, Dios a laga tras pa nos den su Palabra i den e mensahenan inspirá kiko ta bai pasa pa nan no pue nos di sorpresa, no pa duna nos miedu, pero pa nan no pue nos di sorpresa. P'esei e ta bon pa nos studia e profesianan i ta konsiente di loke ta pasando rondó di nos. Segun ku nos ta studia e profesianan, ta alerta, wak rondó di nos kon nan ta kumpliendo. Tuma nota di kon e profesianan aki ta kumpli. Pero awor sa ku nos no mester tin miedu di persekushon, i maske kiko nos lesa, Ni maske kiko nos skucha, basta nos biba Reino di Dios. Awor lo bo ke puntra mi, ke men mi no tin mester di preokupá pa nada? Ruman, e úniko preokupashon ku nos mester tin ta pa traha riba nos mes salbashon ku temor i temblamentu, di manera ku Dios por obra den nos tantu pa ke komo pa hasi su boluntat. pa duna nos e Reino ku E ta preparando pa nos tur. I tambe nos mester tin preokupashon pa e almanan ku ainda mester ser hibá na e mensahe di salbashon. Esei ta e dos preokupashonnan ku nos mester tin. I mientrastantu, e último slide, Lukas 21, 36 ta bisa nos, Ma sea alerta tur ora bai. Sea alerta tur ora bai. Hasiendo orashon pa boso por tin pa boso por tin forsa pa skapa di tur e kosnan aki ku ta bai tuma lugá i pa para dilanti di e Yu di hende. Rumannan, Mi ta spera ku e palabranan aki a fortalesá nos, di manera ku ni maske kiko ta bini riba nos, rumannan, ni maske kon nos ta mira e kosnan ta bira, rumannan, hisa nos kara na laria, di unda nos salbashon ta bini. Dios por bendishoná nos, rumannan, ku sea nos ta na bida òf Señor pone nos drumi, ku nos por topa den e kanan selestial. Mi ta mira kada un di boso. Dios bendishoná bo. Laga nos resa. Tata Santu, Dios di amor, Awe dia, Señor Dios, nos ta bin bo dilanti. Tata Santu, bo konosé kada un di nos. Bo konosé nos kurason, nos pensamentu, nos miedunan, nos hanshanan, nos dudanan. Bo ta mira, Señor Dios, kaminda ku Tin bia nos no sa kiko pa hasi. Nos ta mira kon kosnan ta kumpliendo rondó di nos, e señalnan un pa un ta bai kumpliendo. I kisas esaki por trese den nos un hansha. Pero Señor awe mèrdia a papia ku nos. Bo a mustra nos ku nos no mester tin miedu, Tata, pasobra abo mes lo ta huntu ku nos den kada un di e sirkunstansianan aki. Abo ta mira nos akinan, Señor Dios, kua di nos por pasa enfrentá tur esakinan i mira Cristo bini sin konosé morto? Pero bo ta mira tambe esnan, Señor Dios, ku bo tin ku pone drumi pa seya nan pa dia di e gran resurekshon nan por lanta huntu ku e Salbado. Señor Dios, Bo boluntat sosodé. Guia nos den tur kos, Señor, pa nos por para primeramente fiel i firme, ku nos por papia di Bo, Señor. Tin hopi almanan eifó, Tata, ku ainda no konosé e mensahe di salbashon aki. Laga ku nos por hiba nan e mensahe aki. Tin esnan tambe, Señor Dios, ku a bandoná Bo filanan. Toka nan, Señor. Usa nos komo instrumento pa buska nan bèk. Di manera, Señor Dios, e kosecha por ta grandi ora Bo bin. Prepará nos, Señor Dios, prepará e iglesia aki pa Bo último yobida. Nos por risibié i e por obra den nos manera Abo ke. Bendishoná nos, Señor. Ta huntu ku nos. Keda ku nos di awor te ora ku Bo manifestá riba nubenan di shelu na nos pidimentu den nòmber di Hesus. Amèn.